Praise the Lord, Hallelujah. Kaitor kaham bini hamjak ma pai playa ani Kristoni takok te bukuk song. Tini belai khatung go tewisa hain hai kaitoni kokno sanani bagai ang paiman kha. So norok no belai hambai pulano norok ani o video no nai ano khaba cara mani bagai. Ang kubui no taule poito khlai kha. Social media ni bisingti go chang kaitoni koktun loktun lai mano. Amo belai khno borok ni langmo chuba chukhayo. Tabuni bagai ingke tabuk ni jorowo joto no mobile use khlayo. Haipano chung joto jorowo no social media by involved tongo. Haipano kaitoni kokrok khnanani sepkrui. Haipano tabuk ang belai khno dongtogo chini Triprawo. Kabangma YouTube channel lok phaikha. Pothoma kaham birlayo. Belai dongtogo belai khna kaham. Kaitoni kok tebo pirzak nani nango chini Tripura hasteo kuna tebo thangai pirzak nani nango but chung on mission chung chini sakbai thangmo thangai kotoma kampi nani nango haifano chung social media ni bisintibo kaitoni kotoma kampiri mano omo belai tebo pirzagai tongo hazar bororok nayo abuni bagai ang belai kena tongthogo tini au social media ni bisingte kaitoni kokthai rok no share khaima mani bagai Getini ang norokno sanani muchungmani ke abuse Jisu harisai rokno norok bobotui borok engkha nei singmani Luke chapter 7 31 simi 35 norok oro poredi Luke chapter 7 31 simi 35 ang porinai hage subrai hai nei sakha tabukni borokno ang tama boy sunai Borok bobotui borok Jisu serai saka saat ni 31 Hake tabuk ni borok no ang tamo boy sunai Borok bobotui borok So Jisu tabuk ni borok no bobotui bai sunai Tamo boy sunai Nei Jisu saka Pia azrao Jisu okok saduka bai Farisei rokno samanise. So tabuk ni jorobo okok belai na chini thani nang payo. Chini Kristo taku bukhuk rokno okok tuna ang tuna ni muchung. Chung tomung kaham tonga ni bagai rinchaka. Sengsarni chati ingai chenga ni bagai rinchaka. Chini bisingtei kaito no mainyaro manna ni bagi chuno kaito chongi rekha tai chuno kaisa sinimung rei rekha kristan nai tabuk ani singmung ke abuse chung soi kubi kristan hake tada tong tabuk soi kubi kristan hake tada tong soi kubi kristan sabno hunai Pia ani Kristo ni takok tei bukhuk song tini kubi koknor salaike chini Kristan bororok ni thanibo o Farisei rok ni sadukai rok ni tomung tabubo tongko chini motharogo chung oborok no nugui tongo aboni bagai Jisuno mainya ko borok chungo yasi suri munuyo Sudo yasi suri munai jamngai borok nobo jeng direct hambia nei sanani chini kok krino because jingle roiwani salo salbrum kaitoni kok ma khananai kaitoni kok no surnai kaitorno sija chungse tini borok ni biskango hambia udaharon ke punogo ngangake chung borok bai munai jaknai no borok bai yasi surjaknai no Hepana ani Kristo ni takuk tei bukuk song ang tini norok no khaba charanam chungmani kabose khata thidi chung kaito no poito khlainai rok chini bo downfall tongo chungbo jorawo simsogo klayo chungbo jorawo tolawo klai thango haifano chung Jisu no poito khlainai bororok chingma bachanai because chini thani yarong tongo bufang mono tan sui hibifano pia bin oi yarung kaham toma bai tai waisa bedek engai bufang phiro
Obohaino Jisu Kristo bo chungno yarong rei rekha chini bisingo. Chung kelainai, chung bainai, haifano khata kridi, bachadi, poito krak angpidi, chesta klaidi, kaitoni kokno porinani, salbrum brum surinani, borokni biskango kaham udaharan ngitongani. Be a good example. Melaino nangkutma. Abu ni bagi tini ang norokna sanam muncul manike abu se. Jisu kotuma gaham tirflo binis sagiri rok be farisai rok ni tomungle horbai salno. Abu ni bagi tabuk ni jorawo chini Kristen rok bo tabuk bo farisai rok hakena tongko. Tini a farisai rok borok John the Baptist notam hanka. John the Baptist mai bacaya, mui bacaya, bolong ni moduro, kuk thora rok cawi tongka. Bonoke mutai hamya bai kobul chakangka. Jisu ngaga jotobai na mai chakha nangkha ge bonoke chaplak nai bustumka. So ani Kristoni ta khoktai bukuk song. Chini Kristen borok ngai tabuk bo chini thani omohai na nature tongkho borok no bichar khainani borok no bustumnani. Tini a Farisai sadukai ro boro Jisu no bo bustumbo John the Baptist no bo bustumbo. Pia tini norok nukhna jeng tabuk poito klaimani. Jisu kethai ni tangai baca yake. Jisu kethai ni tangai baca awai cuk na hawa kasaya ke jeng tabuk je poito klaimani abo kuno mungsa boya. Jeng tabuk kotuma kampiri tongmane abo bebak no mungsa boya. Ya tabuk amatamu ni bagi ortho ganang engka angang ke Jisu kethai ni tangai baca kha. Bo cuk na hawa kasawai tangka. Abo bagi tabuk chini a kok thuma kampiri mani value tongo tani bagi abo soi kubui kok. Jisu kethai ni tangai baca kha bini bisintui cuk na hani lama chengman kha. Praise the Lord. Hallelujah. Abuni bagi ani Kristo ni takuk tai bukuk song. Ang tini Kristo poito khainai takuk bukuk rokna sanani muchungo. Norok stop khaidi borok no bichar khainani. Borok no bustumnani norok abo stop khaidi. Abo chaya. Abo Kristen ni tomungya bok hamya bini samung chaya o bini tomung chaya bo samung citra klayo ni sanani abo chini Kristen rok ni samung yano. Nung nukha mokolbai bono nung sawi man ka bo samung hamya klai tongo. Nung personally bono thangai sawi di takuk ni naw samung chaya ko omo hai samung ta khai di nai. But jeng omo hai ke borok na advice runani sekang tamo klai ngke jeng dugan pato se a borok ni bagi kok sagaranai. O borok ni bagi bonobo sanai. Samung kaima jaga bo o nukung ni borok omo hai se humle borok samung hai me klai humle borok omo hai ke tong humle borok omo hai ke sarang ngaji humle ni jeng borok no bicar klayo. Pia abo tomung rok chini Kristen ni tomungya. Kaitor chunga frungo noro borok no busta thumdi. Bustumnani samung abo norok ni ya abo kaitor ni se. Pia tini jeng kaitor ni jagano nawi jeng borok no bustumbo. Borok khoroksa 400 phaili angaba bono jeng bustumbo. Borok khoroksa surimung pandao phaili angaba jeng bono bustumbo. Tamani bustum sumso gnang rok surimung pandao phaiman ya hanai. Pia church osurimung sumso gnang rok ni bagaino. Asurimung sumso gnang rok ni bagaino jena surimani bising tui borok ni langma slai jagai. Kaitor no surui lobai manna bagaino. Ani Kristo ni takuk tai bukuk sum chini tho chini wansok ma kaitor ni hai nganango. Kaitor ni tani joto ni bagaino most welcome. Boke bono bono kucuk bono tola kanu gya bo joto no saman kanugo. Ketabuk chung Jisu no poito klaine Kristo takuk bukuk rogo chung Jisu ni a frumung no chung yachak nanango. Chung bo kaitor bai baksa no borok no homan khe nuk nanango saman khe. Yani Kristo ni takuk tai bukuk rok chini thani ka o saman greika chung borok no bichar klayo. Chung je hamjak no borok no ka sakana tisao. Chung je chajage borok no ka ham bisingo sa dairo horo. But amo bahai ke nai abo chini Kristen ni tomungya. Amo yani Kristo ni takuk bukuk rok faidi chung o borok no bustumman no chung mathak layana abo chaya. Nadia ani Kristen takuk bukuk rok jodi chung borok no bustumai tongkhangan ke. That means chini thani o borok no hamjak nani jorak rei. Nung borok no bustum ka ngake chini tani hamjak nani jorak rei. Ang personally experience kaika 2-3 bosor ni sekhang. Ang borok ni bai kok sanan belai hamjago. Ang borok ni negative no mang nai tongo. Borok ni samung hamya no mang nayo. Tai a samung hamya bai point out klai borok no ang kok sao.
So ani Kristus ta khuk tai bukra ang realize kai ka omahai samani bisingti ang kaitoni samungno khlaimak laya omahai samungno khlai tongmani bisingti ang sakbai thangbo kaitoni hamarino mainya angi tongo ang sakbai thangbo kaitoni beskang kuchuk kai mai nengi tongo because ang borok no bichar khlayo ani Kristus ni ta khuk tai bukuk song chini society o kaisa cancer rok tam sademan chini society o kaisa cancer rok ka abono gossiping buini bagai kok salaima borokno busthumma borokno bichar khlai don't judge other nung buini yasi surka ngangke nini tani bo yasi surjak nai nung buini bagai hamesa kangka nini bagai ba hamesa nai borok tongo aboni bagai better option kaham kaisa option ngangke buino bosta khindi dugan pado buini bagai kokta sadi haba thangma jagao buini bagai kokta sadi stop khaidi not good chini kristani tomungya obongha cancer rok jodi nung borok ni bai thaisa thaini kok hamia sairika dugan patto o nung je samao kaham borok tongo hamia borok tongo a borok thangai a nung je borok no sawo hamia je nung borok ni bagai kok saka a borok ni thani thangai bo sawi nai tai norok ni mothao tam na sedema kak lai mong phainai naslai lai mong phainai chajagya unglai nai tabuk chini motha rogo obo unggai tongo abon bagang tini norok no okok tun tunani muchungo kokta sadi buni bage hamiyata sadi kop kubui kok no sana ka kaham no sadi borok ni bekha bainai jat kok no ta sadi jodi nung abo sanane nangai tongkha nga ke personally malai sadi ব্যক্তিগত malai kok sadi epono dugan pado buni bage kok hamiyata sadi obole belai kena chaya so Pharisee rok ni tom obah ni norok elam bago porikhan dokna bro dugan pata kan Jisu ni kok mo sanai chama jaga thakam Jisu ni kok no sanai Jisu ni bage hamia kok sanai ani Kristo ni ta kok tai bu khug rok phaidi chini o tomong no chengki bi laibanum borok ni bage hamia kok samane borok no bichar khlaimani borok no busthumani phaidi ching o tomong sitrang no kibi laibana abo Jisu ni phrengma bai pherlayo Jisu sungno borok no busthumani bage saya Jisu sungno borok ni bage hamia kok sanani bage saya Jisu sungno borok no hamia ke hindi ni kok saya Jisu joto jorong no chungno kaham no che phrongo aboni bage ching a negative no khibir na nago positive ngani nago abon bage Jisu tam sada mutu narati bukukti habi thangma abon rok no sumsogo khiklai aba bohok ni ongkhori bukukti phaimani abon rok no sumsogo khiklai that means ching obviously be je kok samani abo borok no hamia khlayo borok ni folano nosto khlayo borok no ching butharo obukuk ni kok bai aboni bagina ching buni bagi kok hamia samano stop khaina nango buno bichar khaimani abo stop khaina nango buni kaham hamia samani abono stop khaina nango jodi nung sakanga ngake ব্যক্তিগত malai sadi thekeba nung je borok na share khaina nangman mothawo abono tei thaisa thani kok salai di obola kaham liak nai jeno o kok salaimani bisingtei bono message roi bobe malai kaham ke bono frungai mothawo tubui bono kaham kok no sawai bini langna selai renani abosi kaisa samu jodi ching obahai khlaya chini sakang dugan pato chimi borok ni be hamia koro sakang ke abo ching kaitoni kokno rakhogya manise layo praise the Lord hallelujah kaiton norok jotono hamari klaitom thong amen